bang a duhamna ziak, sum leh pai etlahna ziak, neih leh lam etlahna ziak ahi ta ti i gou manpha pen bang nou se kha maw. Huai a kal a gap hong om pen kha bangchi a, bang a connection bawl thei nawn di hia maw. Toh kisai bang a. Hiai pen kha a solution hiai chet ahi va chih chot di leh a ngamhuai ka sa kei a maw. Innkuan khat a dia hiai dik di, innkuan khat a dia thil dang dik kha thei maw. Hileh, hun paisa en ta leh. Tate ziak a nu leh pa genthei chu tamtak om ei ve. Hileh tulai dinmun a kha kei muhdan in a nu leh pa ziak a tate genthei tamtak om a mu maw ken. Huai kha kei sui dan ahi. A kilamdanna maw. Huai in chin nu leh pate kha i ki-et thakna di tampi om in ka mu a. Bible a na nu leh na pa zahtak in chih kha nu leh pa'n huai lungsim mang lou a tate maw tung a huai zat khum gige, huai lungsim a koih in tate kikem ahi chu. Leh huai nuai a tang bangzah hiam i sim suk a leh huai a kha na tate hihthang, thangpai ken, hihthangpai ken, thangpai sak ken. Huai kigelh suk ahi chu. Nu leh pate'n huai kha i lungsim a kikoih ngeingei lou ahi chu. Ei responsibility pen theilou in, i tate'n ei hon zahtak di, hon lau di, hon it di, chih chauh ahi chu nu leh pate lungsim a. Huai kha polen lun mai maw. Huchia kha i tate kha, en i pi dan teng kha a dik dia kikoih in. En i hih dan teng, i bawl dan teng, i kep dan teng kha i tate'n a amen di uh, a zuih di uh. A huai dan a kikoih in. Hileleh, ei pen in i tate suthangpai thei hi, huai kha Pathian zakdah hi chih kha kiphawk kha khol lou ahi chu. Pathian in pa leh nu kiang a, tate kiang a, na nu leh na pa zahtak in a chih kawmkawm a, nu leh pa kiang a kha na tate na hihthangpai lou di hi chih thupiak pia hi chu. Hiai kha thupiak ahi chu. Huai pen serious lak in a, i tate toh i relationship pen kha bangtan a gap ana om ta a maw. En i responsibility zou hi hia maw. Pathian in a pa lu pen, innkuan a lu pen dia a koih kha, ei pate'n a huai pen, responsibility pen kha zou hoih mahmah hi hia. Nute responsibility nute'n a zou hoih mahmah ahi hia chih kicheck ngai in a ka mu a maw ken. I tate kha i va mohsak masak ma in a maw.